Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Muhiuddin Amerikattí añár silsilawar boyan part nombor 340 onorar muúntu pec gorí Rohingya zobanor mazé. Kurbani Id Mubarek, aijja 16 tarík Junor 2024. Te goto hailla uggwá Inglicor mazé YouTube bair goijjílam. Añárar bái ende hoódde añára no buzí ki hoilá, ki añárar bái de ona en hoór. Ar añáttu de asé kissú hotá hoiyí de ere Inglicor mazé bout zone buijjé, kissú no buzé. Ei hísabe mazé beca beci hoiyí de gom hotá ói giyé de búl hotá en hoór. Te ei hísabe aijja dode onorar muúntu 340 nomboror partor mazé goto hailla Inglicor mazé Rohingyar mazé ki hotá hoiyí de yían onorare baiththá gorí buzái dibolla buli házir óiyi. Gura duniyar kuna kuna Rohingya baf bái maa boin ókkol, onora ze ze duror mazé asó, Allah Rabbul Izzot Subhanahu wa Taalar hás rahmote aijja Kurbani Idor dinor mazé ze hono halotor mazé sobor kamel loiyóre bála táibolla añí onoralla dua gorí Allar hañsé. Ar daste aijja din ibá Junor 16 tarík 2024. Ehón eçé añí likí di partor mazé different schedules of Eid Day celebration. Ei dec ekkán ekkán loi borabor no, thaimor borabor no, étolla buli san dehá borabor no de étolla. Ei Kurban Adi Idor mamela aile hámica daste kissú maincé din age fore, kissú maincé din fisé fore, san dehár mamela loiyóre. Te ehóno añára ze elakat táki, Indiana Fort Wayne hoóde montaká yíanor mazé mosúdottú elan goijjé de, añára 17 taríkor mazé Idul Adha, Idor nomás foijjúm, kurbani goijjúm. Te ei hísabe añí daste 17 taríkor mazé Amerikar mazé Idor din, kurbanir din, nomás ó 17 tarík óibo, ei hísabe hotábattára Inglicor mazé 17 taríkore bes goríyore 16 taríkor mazé hotá hoiyé aijjar din eriya. Kintu eçé dekí de ki buli hoilé, aijjar dinor mazé Amerikar mazé bout feni ókkolor mazé, montaká ókkolor mazé, zaga ókkolor mazé aijjar dinor mazé ódode Idor din kurbani Id hísabe nomás fori felaiyé, goru yó sóol ó zoba gorí kurbani yó der, dekíyore daste e hotá yián añí dubara hoibolla buli saidde ki buli hoilé, eçé ek ek zagar ek ek fáisala de étolla buli endilla óiye. Te ei hísabe aijja ódode bout Rohingya mosúd ókkolor mazé, bout mosúd ókkolor mazé nomás fori felaiyé de en asé. Te baharhal, aijja yó daste ódode kurbani Idor din, ei hísabe Amerikat asé de, zehetu ain ókkole aijja kurbani din manaiyóre nomás foijjé, kurbani gorér, Id foijjé, ín beggúnor daste Idor paigam hísabe Idor mubarekbad zanair. Idul Adha mubarek, Id mubarek, Id mubarek, Id mubarek. Toi ar ki añára hailla foijjúm deri Allar hukum óile, 8 baze Idor nomás fora óibo, tar baade kurbani yó nomásor baade cúru goríbo deri. Te añí ehón daste ziyót así yíanor nam óilde Fort Wayne, Indiana. Te ei hísabe hotán kiliyar gorí don accíl, añí onoráre kiliyar gorí diyí. Allaye bekkúnor kurbaniré kobul gorók. Ei din yián daste musolman ókkolor duiyán kúcir dinor mazé dusra nomboror kúcir din hísabe, ze hono halotor mazé kúcir din hísabe, happy din hísabe, onorá bekkúne daste aijjar din yiánor mazé Allar hañsé dua goríbolla, ebadot goríbolla, kúci goríbolla, kurbani dibolla, zate zeddúr toufik asé endilla goríyore falon goríba buli añí acá borosa rakí. Te ehón añí zaigói, zibá niki part nombor 339 Inglícor mazé añí duniyair muúntu pec goijjí. Yíanor mazé añí ki hoóide yían Rohingya báinde no buzó buli hoór, Hétolla baiththá gorí zassé, aññí ekkána gorí onorár muúntu fec goijjúm. Bicí lamba óile zassé, maincé fúinto nosá. Te aññí acá gorí incálla onorá fúniba. Inglícor mazé hoiyé dé iín muk zobani, garottú hoiyé dé, honó likíyore toiyari goijjé dé tokrir no, zobani tokrir Inglícor mazé gorá giyé. Yían Allaye ákole solimor mazé hotá hoibálla buli cúzuk diyé, yían aññí eçé Inglícor mazé hoiyí, hétolla báfi báfi hoiyí dé yían onorá fúinno dé eçé faiba. Te muckil óilde ki buli hoilé, aññí zodi honó tokrir, honó bidiyo Inglícor mazé niyalailé, Bormísor mazé niyalailé, Banglar mazé niyalailé, Mok hotár mazé niyalailé, añára Rohingya báiyain ókkole tuthili nosá. Aññí fottí gurúfor mazé yó di sai. Ehón zibá hailla, goto hailla Inglícor mazé diyí, íbaré 2400 maincé saiyé dé aijjó foijjonto. Añára Rohingyar mazé dilé mottor, ei 4-5 góntar mazé 2-4 házar maincé sai féla. Kiyólla Rohingya zoban buzé dé. Te Inglícoré sibi motto saá dé eçé Inglíc eduror mazé ar nosá. Ziyánor zoriya Rohingya koumor siyasi mafad hísabe nuksan ó. Yar age ekbar onorá hoiyí, íin añára thiañ foicálla gorí dé no, YouTubeolla gorí dé no. Eçé zedúkun YouTubeor cenel ókkol asé, éçe bútore 22-23 nombóror mazé zaiyóre aññí fuijjí goi dé. Yá añár ottí yó 22 zon dassé bála YouTuber asé, ze taráre dassé ze honó posting goillé mottor 4, 5, 10, 15 házar maincé sai féla. Añár íbar mazé e fottí dinor hóbor ín notáke, Arkanor hóbor notáke, tar baade kemor hóbor notáke. Aññí toó zeén sádi goríbolla buli akol mondana hotá ókkol hoói dé hétolla buli añár hotár dassé eto maincé interest nolodé yían aññí YouTubeottú zani faijjí. Ehón dassé YouTubeor mazé hone saá dé yían saiyóre, view hodún dé yían saiyóre maincé íba hoddúr buzón asé dé yían tará fáisala gorí fare, buzí fare. 2.7 billion manúicottú YouTube saá dé, taráttu subscriber hísabe listit asé. Tóile añára Rohingyattú ebbe notáileyó 50 házar maincóttu YouTube saá dé, edún telifon, internet loiyóre asé. Kintu ehón mamela óilde, aññí ze hotá hoói, Mok hotá, Borma hotá, Inglíc hotá, Bangla hotár mazé, ín duniyailla hoói dé, ín honó Rohingyalla no. Rohingyalla ziín hoói nái, Rohingya zobanor mazé hoói. Te Bangla ókkololla, Mog ókkololla, Bormalla, Rohingya noó de manúic ókkol talim yafta maincólla Inglícor mazé zodi hoóile, ín maincé nosá. Honó damó nodé ín. Nobuzé de yíanolla nosá, ar siyasi ekkán ze interest, íba bicí maincé saiyé de óile yíanor ekkán ahámiyot bari aiyé. Te yíanoré yó nobuzé. Aññí barbar guruf ókkolor mazé hoiyí de, onorá aññí Inglícor mazé, Banglar mazé, Barmisor mazé, Mokor mazé dile ekkána gorí sibiyóre 2-3 minit onorá sai félaiyó. Tar baade onorá za haçi diyó, honó ocubida nái. Yíanor zoriya ki óibo? Ó, yían dorhari hotá, maincé bicí maincé fúinne yá. Eén hoilé Mogottí, Bormattí, oinno koumottí ítara toó zanibó, kintu Mog Bormattí fet hoóñraibó. Kiyólla ítarar muhálef hotá ókkol aññí fottí din hoói de hétolla buli, Mog edde Bormaré ducmon banaiyóre taráre dassé dat báñga zuab dide hétolla buli taráttú gom nolage. Rohingyar bútore ahale elomor de siyasotdar bútore, siniyar maincór bútore, Mogor fathire, Mogor lidarore, Mogor siyasi jomaatore, Mogor sontrasi, zibá niki Arkan Armi asé ibáre dat báñga hotá hoói de ibá kúliyóre aññí hoói. Tar baade ARSA sombonde hámica hotá aññí dassé openly clear goríre hotá hoói. Te hétolla buli dassé ei iín maincé fosón nogoré. Añára Rohingyar bútore hodún Inglíc zane de manúic asé, tará yó añár Inglícot hotá iín tará nofúne. Yáto iín tará aññí hoóidde noór buli mone goré, yáto búl ór buli mone goré, yáto hékarot goríre nogoré. Kiyólla añár fottí hotár mazé ARSAr fóthu, ARSAr tazzéi, añárar commander in chief or fóthu, Moloi Mustakor fóthu, ARSAr hotá hámica táke de hétolla taráttú aññí hoilé yó ín gom nolage. Zaré fosón nolage, tar hotá yó gom nolage, índilla ói táke. Te hétolla buli añárar maincé yó ín nosá. Guñça dassé aññí ehón cek gorí saiyí de, 2000 hañsá-hañsí maincé ehón añár Inglícor giyé íba saiyé. Zeén óibou goi, aññí toó ekkán akolmandana hotá hoói, hókkor hotá hoói, koumor bútore ekkán zehéniyot foida óibolla, koumor bútore ekkán somóz buz foida óibolla, koume ekkán mumikká zaiyóre dekíbolla, Ehóno ham nogoríle sá moile gorí fare de endilla rasta faibolla, Mogor hotá, Bormar hotá, Arkanor hotá, tarikor hotá, siyasotor hotá, safarotor hotá. Ín aññí dassé hoói zaigói. Te étolla kissú báiyainde fosón goré, aksar báiyainde fosón goríle Rohingya hoilé oinno zobanore fosón nogoré. Toi abar Inglicor mazé, Mog hotár mazé, Borma hotá, Bangla hotá hoilé, añárar báiyainde abar hoóde ki, one hoóide añára nobuzí. Añáráre dassé Rohingya hotár mazé báñgi do, eén hoilé, añáttu hamoré abar duibar goríyoré gorom foré, kiyólla añár asól moksód óilde ki Rohingyare buzdon, Rohingyaye buzón. Ar aññí ki gorír nogorír, Allaye ze toufik diyé añáre, ze salahiyot añáre diyé, yiánoré dassé aññí koumoré foóñsaibólla, ze taráre foóñsaibólla sair, tará zodi nobuzédde óile, tará zodi nozanédde óile, añáttu hámaha yián homadde bicí cúru gorí báñgedon dorhar asé. Yar age aññí dassé guruf ókkolor mazé, WhatsApp gurufór mazé, hámica matitám, eçé hotá hoitám, bout báiyainde yínoré YouTube banaitó. Te ehón ham barbar dui tin bar ek kuthi loi zagói de, tálla buli ekkuare YouTube banaiyóre, aññí dassé tuli di, zatte mone hoó fúnibo, ar háñzi no zaiboi, WhatsApp ottú háñzi zagói. Te étolla buli dassé aññí YouTube banaiyóre, iín gurufe gurufe dassé share gorí. Toi iín kiyólla hom foredde onorare hoilé, añárattú zendilla larái dorhar, endilla social media yó dorhar, publicity yó dorhar, campaign ó dorhar. Añára to laçi cúrar manúic, añára to ARSAr manúic. Tóile añára laçi cúrar manúic hísabe, ARSAr manúic hísabe, añárar party ki gorér, añárar partyr ki hálot asé, añárar partyr mazé koum keéngorí ijtema óire sát dibo, ar ki ki soler no soler, iínoré ziañta rakíbolla social mediar mazé dassé hotá hom foré. Te añárar kissú báiyainde YouTube or mazé hoó, kintu alomi zaga hísabe, Amerikattú hoóidde hísabe, bura manúic hísabe, senior manúic hísabe hoóidde hísabe, aññí hoóde hotá iínoré dassé maincé ekkána fúnibolla arzu raké. Te hísabe aññí 4, 5, 6 mac dassé nizam ói tákile, nizam ói táikko kiyá tuñí hotá hoó. Eén hoiré añáre dob diyóre ane. Ar aññí zettór mazé hotá hoóa cúru gorí, toó manúic ókkol birokto ói zagói. Fottí din, fottí din dassé eddúr lamba lamba hotá kiyólla hoó. Aññí de uggúa filim sailé 2 gónta saá maincé, ar ere zedúkkun mamela asé, ín bekkún adá góntar uore táke. Aññí to 10, 20, 25 minit aní hoói, añár hotá ín dassé onoráttu fúitte eto muckil kiyá? Gana bazanar zibá niki channel asé íbaye, abar lak lak views ókkol fai tará TikTok or mazé, ar dassé oinno nas gana hodin aññí saiyí cek gorí. Te bahár hali ín dassé hotá hotá hísabe aijja dinor fore hoóde hotá noó. Te tar bade yó aññí ziyán niki goto hailla Inglicor mazé añárar zibá silsilawar boyan 339 hísabe Inglicor mazé 30 minitor uore gorí óre ze hotába hoiyí, yián bicí ahám hotá. Íbar mouzu accíl de Rohingya koumor adde duniyaire WRO r president hísabe aññí Muhiddine Idor uggúa paigam pec gorír, eén hoiyóre dassé Idor paigam hísabe, message hísabe e hotába raikkí. Te zehétu íba añáttu alomi tour uore hom buijjé, siyasi safarotore moddenozor rakíyore hom buijjé, étolla íbar mazé aññí kiccú hotábattára hoiyí, ziín dassé kanunor bútore táke, cántir bútore táke, nezamor bútore táke, polisir bútore táke, siyasotor bútore táke. Kiccú báiyainde yíanottú búl buijjé, añáre complain goijjé, yíano cómoi faile onó buzái diyum, yá yó hotá lamba ói zargói. Te aññí foóila cúrur mazé ze paigam World Rohingya Organization or sodor hísabe diyí Idor dinolla buli, Idor paigam hísabe, éçe foóila cúrur mazé aññí dassé gura duniyar kuna kuna asé de Rohingya baf bái maa boin ókkolore muháteb goríyore, gura duniyar Muslim ummare muháteb goríyore, tarare hotágan Inglicor mazé hoó giyé. Foóila cúrur mazé aññí hoiyí de ki buli hoilé, aijja 16 tarík, ailla 17 tarík, ei 17 taríkor mazé dassé Amerikar mazé Idor din óibo, Kurbanir din óibo. Tóile ei Idor dinor háisiyote aññí dassé gura duniyar musolman, hás gorí dassé Rohingya ókkol, zetará Arkanot asé, zetará refugee kemot asé, tará sira sitta dec bidecor mazé asé, ín beggúnore dassé Idul Adha mubarek zanair, eén hoiré taráre aññí tahniya hísabe yián pec goijjí, paigam diyí. Tar baade 2 nombor hotá hoilé ki buli hoilé, ehón aijja dinor kurbanir asól moksód yíanoré buzái diyí, Hozorot Ibrahim alaihissalame Allar kúcnudi hásil goríbolla, Allar tabedari hísabe, kurbani hísabe, nizor fuaré daste zobá goríbolla toiyar óiye de yíanoré sámne rakí Allah kobul goijjé de hísabe, añára ehón aijjar kurbani yíanoré añára súnnote Ibrahimi hísabe añára gorí zair. Moksód, Allar rastar mazé kurbani don, Allar kúcnudi hásil gorón, Allar formanbordarire fura gorón. Yián emtahán, e emtahánor mazé añárar zibá baf, añárar zibá Hozorot Ibrahim alaihissalame ze ekkán cíkka diyé, yíanoré añárattú maniyoré solon foribó ehón. Tar mani, Allaye ziyán sar, Allaye ziyán fosón goré, yíanoré daste kobul goríyoré Allar rastar mazé kurbani dibolla toiyar on. Toi ei hísabe añárattú ze Rohingya ókkol asé, Muslim ummar hissá hísabe, añárar uore ze ekkán zulum ottacár or, ze ekkán nosol kuci or, añárar hókukore famal gorí felaiyé, añárar maa boinoré beizzoti goijjé, añárar farare zalai di felaiyé, añárar din dórmor daste hóti goijjé de tala mari diyé, musolman madrasare fura di felaiyé, ei hísabe insani hókukore famal goríyoré, añárar wujudore inkar goríyoré, añárare zobordosti zulum ottacár goríyoré, añárare ze ekkán niki ehón decór baáire gorí felaiyé. Ehóno zulum gorér, ageyó goijjé. Age to Bormaye goijjé, ze nosol kuci, yá añára ze tará házar bosór lóti uáñtti táki accílam de, añárar daste forosi hísabe, añárar ze niki Mog bái, Mog ókkol asé, e Moge yó daste ehón Arkan Armi sontrasi partir namor mazé, ibár lidar Femre Nai, zibá daste ei United League of Arkanor uggwá ar daste sontrasi, Arkan Armi daste commander in chief hísabe asé, ibá yó daste Mog ókkolore Raki Thailand zingliyóre ar ekká dec toiyar goríbo hoiyóre, Bormar loi larái goré fán goríyoré, Borma adde Mogor laráir mazé daste Rohingyar farat zaiyóre, Rohingya asé de zagat zaiyóre, hámla ókkol cúru goríyoré, Rohingya ókkolor uore nuksan gorér. Ehón e Moge yó daste nosol kuci gorér de hísabe, age uggwá nosol kucir cíkar accílam, yá duwá nosol kucir cíkar. Age uggwá zalimor toklif adde dukko hostor mazé accílam, yá duwá zalime ekkuwar añára zulum gorér. Toi hísabe añárar halot beca beci hótornak, hóraf obostár mazé foóñiccé. Ó añár baf bái Rohingya maa báin ókkol, onorá daste ehón e mamela yíanor mazé Allar emtahán hísabe añárattú fura goríbolla buli, añárattú nizare defa goríbolla buli, hátiyar loiyóre larái gorón foribó, ziyánor nam Inglicor mazé self defense buli hoó. Te self defense goríbolla buli alomi kanun Bainul Akwam Muttahedar mazé hákke húdde eradiyot hoódde right of self determination of a people hoódde kanun ibá hísabe, ar daste añára musolman hísabe samawi elóm, Kuranor matahátor mazé Allah, Allar Rosule hoiyé de hísabe córi tour uore yó ínolla buli larái goríbolla buli añárare ejazot diya giyé. Tóile ehón Falastinor mazé, Gazar mazé asé de tará self defense gorér buli hoiyóre tará larái gorér. Zetará zalem asé Israel, tará yó nizoré daste self defense gorér buli tará yó larái gorér. Ukrainor mazé asé de tará Russia loiyóre larái gorér, self defense gorér buli hoór. Tóile e self defensor kanun zibá loiyóre ítara ehón fight gorér, e self defensor kanun ibá Rohingyar uore yó ódode lazem mulzum óire mustahek ói boi táikke. Te hétolla buli Rohingyattú laçi cúça loi, hátiyar loiyóre zalemor mukabela goríbolla, larái goríbolla, alomi kanun, córi kanun hísabe añárattú ejazot asé de hísabe, ó Rohingya baf bái maa boin ókkol, tuáñra uçó, cóbab ókkol tuáñra toiyar ó, añára daste añára zalemor mukabela goríbolla añárattú toiyar ó foribó. E hotágan daste añí Inglicor mazé Rohingyare daste sámne rakíyore hoiyí. Te añí dolil pec goijjí, ehón Bormar zibá niki National Unity Government hoóde, NUG government e fottí zati ókkolore daste PDF banai banaiyóre, hátiyar dóriyóre Bormar Min Aung Hlaing military lói larái gorér. Te ei hísabe añárattú yó, añára mozlum hísabe, añárare difa goríbolla, nizor hókore sámalibolla, nizor koumore basaibólla añárattú furafuri daste hók asé, PDF hísabe ham goríbolla. Te hétolla buli, ehón Rohingya koumor bútore hudún manúic Arkanor Arkan Yuma hoóde far zongolor mazé, tákiyoré Rohingya koumor taháfuzolla, hókukor bahaliyotolla, Arkanor azadilla joddojohod gorí de uggwá party asé, íbar nam óilde ki Arakan Rohingya Salvation Army. Te étolla bóli aijja dinor mazé báiyain ókkol, aññí daste aijja Idul Adhar 21 din yiánor mazé zibá niki Arakan Rohingya Salvation Armyr commander in chief adde leader asé, ibáre, ar endilla dui nombor zibá niki vice chair asé, dui nombor naib asé, zibá niki maruf mochúr alem Jalilul Kadar Muhaddes Moulana Mustak Ahmad sáb, ar endilla zibá niki añárar bahádur commander asé Khaled Shafiullah, ítare, ibáre, ar endilla uáñte asé de mujahidin ókkol, freedom fighters ókkol bekkúnore aijja dinor daste Idor dinor mazé aññí daste haraje tahsin hísabe tarare daste akidar sáte, furafuri daste tahiyar sáte aññí daste Idor mubarek zanair, Id mubarek tarare. Eén hoiré daste aññí Inglicor mazé hoóiyi. Tar bade yiáno hoói de aijja onorá yad goró, tuáñra añára decór baire así, hondilla aram kúcir mazé así, kúci kúci kurbani añára gorír, kintu faáror mazé zetará niki añárar báiyain ókkole añárar namor mazé nizor janoré kurban dibolla zukore fukore hábaiyóre zetará niki eçe asé, ítara kurbani añára zendilla gorír, endilla tará gorí nofarer. Tarátti hefazoti taháfuzoré sámne rakíyoré ek zagattú ek zagat lori lori tákon foré, tarátti ducmonor mukabelar mazé hámica úñciyar tákon foré, tarátti daste nizor zoruri insáni zorurot asé de, kúci kaci zorurot asé de, endilla jinísor daste honó muháiya nái. Hé hísabe tará faáror mazé añárar torofottú tákiyoré kurbaniré añára gorí de endilla gorí nofarer de hísabe añára tuáñra bekkúnottú taráre yad gorón foribó, taráre taawun gorón foribó, taráre modot gorón foribó. Ar be nofaillé homse hom dua gorón foribó. Aijja Idul Adhar dinor mazé añára bekkúnottú añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr kiyadot, leadership, freedom fighters, iínolla bóli añárattú bekkúnottú dua gorí yad gorí faron foribó. Eén hoiré uggwá lofzo hoó giyé. Tar baade hoó giyé de ki bóli hoilé, aññí daste maincóttu fúnidde, kissú kissú maincé hoódde, ARSA hoódde íba uggwá hóraf manúic, íbattú bicí golti asé, bicí búl gorér, íbar duara nuksan óiyoré, kisím kisímor elzamat ókkol maincé hoódde iín daste fúna zar, háwa hísabe, gozob hísabe, kóla hálat hísabe fúna za. Te étolla aññí aijja clear gorí onorá buzái ditam saidde ki óile, Arakan Rohingya Salvation hoóde íba uggwá mukammal tour uore hók jomaat, sóhi torzo torika loiyóre, nizor ekkán daste moncúror uore, nizor uggwá plan programor uore, ekkán hakaikor uore, dolil dalailoré modde nozor rakíyoré, tará daste Arkanor bútore dhíp jongolor mazé tákiyoré Rohingya koumolla mehénnot goré de uggwá sóhi jomaat, zibáre niki bura jomaat hoódde yián, hóraf jomaat hoódde yián, sontrasi jomaat hoódde yián, totally golot, bilkúl golot, totally yián daste sóhi no. E hotágan aññí duniyaire ar tuáñrare bekkúnore zanaitam sair. Yián añár Inglicor tokrir onorá fúinno de óile abar cek gorí só, iín aññí héçe hotá hoói. Tar baade aññí mouzu hísabe ehón ze ki ducmon duwá añára nosol kóci gorédde éçe. Uggwá óilde Bormar military, ar uggwá óilde Mog sontrasi party, Arakan Army. Tará dunízone mili zuli Arkanottú añáráre fúrai felaitó saádde tolla, añárattú ducmonor mukabela goríbolla bóli ekmatro rasta asé de ki bóli hoilé, añára aksoriyot Rohingya báiyain ókkolottú ettefak ettehad ói zagói foribó, unity. Te añárattú hátiyar óilde ki añárar ettefak ettehad, unity óilde ki añárar boro power, unity óilde ki añárar boro hátiyar. Toi hísabe añára afosor mazé zetará baáre ham gorér, zetará bútore ham gorér, honókkán ham goillé unnic bic ó, cúno cáñçot asé búl buzabuzi ó, endilla ducmona ducmoni ó, golot fehemi mubtola ó, cóitanor waswasa loi bout kessú ó de hísabe, ínoré añára asé búli zaiyóre, añára ínoré maf gorí diyóre, añára báiye báiye de asé sínaye sína milaiyóre, hañde hañd milaiyóre, añárattú ek óiyoré, añára ducmonor mukabela gorón foribó. Etolla Rohingya koumor ek nombor zorurot óilde ki unity. Unity mane ettefak, ettehad. Zar hánti goríba goró, kintu koumor asóli moksódolla, zalimor mukabalalla, hókkore bahál goríballa, larái gorí dec azad goríballa, moksód ekkán de tolla bóli. Añárattú zasé afosot mili zuliyóre, unityr sáte añára zodi ham gorí dóile, añára hámaha kamiyab ói faijjum. Etolla Rohingya koumor ek nombor zorurot óilde ehón, aksoriyot báiyain ókkol ettefak ettehad ón, koumolla ham gorédde báiyain ókkol ettefak ettehad ón, tóile yián ekkán añáralla cókti hísabe óibo, yián añárattú gorí zon foribó de yián, zorurot bicí de yián, aijja Idor dinor mazé añí onoráre faigam hísabe zanaitam sai. Tar baade mouzu ainní de, yián unity óibolla bóli. Añárattú reconciliation hoóde ezon ezon mili faron foribó. Reconciliation, ezon ezon hoijja di, ezon ezon buzabuzi, ezon ezon matamati nái, endilla obostár mazé añára unity banai no faijjum. Añárattú Allar kúcnudi hásil goríbolla, sirif lewai zeilla sinta goríyore, añára afosor mazé ezon ar ezonore na limu fadindilla, ezon ezon buzáfara gorí fari fán, efham tafhim gorí fari fán, endilla boitók goríyore, endilla hotá hoiyóre, endilla zugazug goríyore, añárattú zasé reconciliation gorón foribó. Reconciliation mane age fúañijja accíl, fise ducmon ói giyé goi. Age fúañijja uáñte hái, uáñte loi, uáñte soillí, ehón ducmon ói giyé. Kiyólla? Añí ARSA gorír, ar zone ARSAr muhálef gorér, ar zone arek party gorér, ar zone ar siyasot gorér. Te zar zar nozoriya, zar zar hotá loi te te nizore nize ham barai hísabe añára dustó ókkol ducmon ói giyé goi. Etolla añárattú unity óibolla bóli añárattú reconciliation hoóde abar dubara añárattú ezon ar zon loi zasé hát milaiyóre, dil milaiyóre, mon milaiyóre añárattú Rohingya koumor cóktire toiyar gorón foribó. Yiáno hoó giyé. Tar baade hoó giyé de añára zasé honódin endilla gorí zar zar mote te ham goríyore honódin añára kamiyabir zuzai no faijjum. Kiyólla? Zar zar mote te ham goríyore cókti bekkún afosor mazé añára furai felair. Añára afosor anduruni hoijja, añárar ektelaf, añárar mamela, añárar dosadosi loi, añárar thaimo borbad ói zargoi, wokto yó borbad ói zargoi, cómoi borbad ór, añárar energy yó borbad ói zargoi. Añárattú mustakil ekkán zasé monsuba no tákonor zoriya añára mumkin zai no farir. Etolla duniyaittú honó modot añára no fair. Hálake sobse ziyada modot faibar mustahek óilam de añára Rohingya ókkol. Te yiánor wojá óilde ki, Rohingya koumottú leadership nái. Rohingya koumottú koumi kiyadot nái. Yiánor zoriya duniyaiye honnúa Rohingya koumor leader de, hon time Rohingyalla ham gorédde, jinis yiánoré faisala gorí no fare. Ziyánolla bóli añárar ham honóilla kamiyab noór. Te etolla añárattú foran zoldittú zoldi uggúa koumi kiyadot, koumi leadership toiyar gorónan aham zorurot de yián aijja Idor dinor mazé onoráre añí takid goríyore hoitam sair. Leadership sára honó ham munazzam torika loiyóre systematic way zasé, óiyore zodi añára no gorí dóile honó taharik kamiyab noó. Añárattú za zorurot asé, zorurot ín fura goríbolla duniyair muúntu, duniyai kobul gorí fare de, ar koume kobul gorí fare de, koumor nomaindigi hísabe dahá za de endilla uggúa kiyadot zetukkún añára toiyar gorí no fari, koumi kiyadot, añára zasé bumika ham goitté añárattú bicí muckil ói zaiboi goi. Etolla añára uggúa unique, mane special torika loiyóre, ze tará ze ham goríba gorók, ze zar organization goríba gorók, baáre ham goré de ítara, decór bútore ham goré de ítara, larái goré de ítara, safarot goré de ítara, lekáleki goré de ítara, insáni ham ókkol goré de ítara. Beggún zar zar muúntu gorí baade, Arkanor mazé koumor muúntu, ze tará duniyar muúntu aiyóre hotá hoiyóre Rohingya koumolla fight goríbo de, endilla uggúa zasé koumi kiyadot. Beca beci zorurot hísabe mone gorí gorí zasé hotá yián. Eçé añára Arkanor mazé cánti sai. Arkanor mazé kúnrezi no sai, tacaddud no sai, hujja haçi no sai. Arkanor mazé añára, Arkanor ze manúic ókkol asé, cánti goríyore, tákiyore, añára zar zar dórmo tete falon goríyore, añára zasé bela imtiyaz, nosol, hotá, zoban, sakafot, gar rong, ínor uzu no saiyóre, añárattú mili zuliyóre, añára zibá niki ducmon asé, baátte ere Arkanore koloni banaiyé de, gulam banaiyé de, Bormare mari duraiyóre, añára zasé Arkanore ekkán zasé sadin, Tar mane azad hudmuktar riyasot hísabe añára sai, Rohingya ókkole yó. Te etolla buli añí hoitam saidde, Arkan hoóde yián honódin uggúa zatiye, uggúa koume, baháisiyote Mog koum hísabe Rakháin ókkole nize baze kucíc goríyore Arkanoré azad goríbo, Arkanor mazé tákiyore oinno koum ókkolore zulum goríbo, gulam banaibó, endilla ekkán polisi, ziyán niki Trump e dase VOA dase interview mazé dolilor sáte hoiyé, Arkanor mazé honó Rohingya nái. Endilla ítara zodi kucíc gorédde óile, honódin Arkan azad ói nofaré. Kiyólla Arkan yián Mogé hoódde yián añár bafor dina dec, ei hísabe Mogor torzo torika loiyóre, rakíta lenzin loiyóre, arekká dec ekkán añára banaitó sair, tará elan goijjé. Ziyán honódin dase fura noóibo. Kiyólla Arkan hoódde yián, Arkanot asé de manúic bekkúnor milkiyot. Éçe dase Mog asé, Rakháin, endilla Rohingya asé, Kamme asé, Mro asé, Tá asé, Kamui asé, Daina asé, Cíya asé, Hindu Kiristan ókkol asé. Tin bekkúne miliyóre ibá Arkanor awam ókkol, Arkanor hókdar. Arkanot táinolla citizen ítara. Te éçe zodi ítararé bad diyóre, Trump e nái, tui dase ehón Arkanor armyr commander, United League of Arkanor uggwá, tui dase Mogor nomayendegi loiyóre Mogore búl fótor mazé nizaiyóre, endilla ekkán ham goródde óile, yiánor enjam beca beci hóraf óibo. Añára dase bekkúne cántir mazé tákitam sai. Añára dase añárar dhákotte asé de manúic ziín asé, ítarar loi cánti gorí tákitam sai. Hás gorí Bangladecór manúic Bangali ókkol loi. Ar endilla zetará Arkanor mazé házar bosór añárar mazé táikke de tuáñra Mog de oinno zati, ín bekkúne añára cánti gorí tákitam sai. Añára ezzon ar ezzonor andoruni tor uore honó hékarat norakí, ziyó ar zine de hotár uore dase, endilla uggwá nozoriyar uore. Arkanor mazé bohú zati táke de ekkán society hísabe, ek somazor mazé hár kisimor manúic táibo, dórmowala táibo, zat bezat táibo, ín bekkúnore bela emtiyaz. Tarár hókore taráre añára hefazot diyóre, Arkanore ekkán cánti zaga hísabe añára sai. Kintu tuáñra Mog Rakháin ókkole ze fáisala loiyóre añáráre Bormaye to nosol kuci goijjé de goijjé, ehón tuáñra gorór, yiánor enjam bála noóibo. Yián dase Trump e nai de, zibá United League of Arkanor leader adde, Mogor sontrasi bahinir commander adde fóuj ókkolore añí zanai ditam sair. Hotá yián eçe clear cut bábe dase añí Idor foigamor mazé tará Inglicot fúnibo de etolla hotá yián eçe hoó giyé. Te céce añí dase Rohingya koumore hétab goijjí. Báiyain ókkol, thaim bicí ahéri wokto aigiyé goi. Te ei hísabe ehón óile ekká seton óiyore, afosor hoijja céc goríyore, mili zuliyore, koumore basaibólla añára toiyar ói. Aijja din Idor din ibár mazé Allaye dase añáráre emtehán gorédde hísabe, añárattú kurbani madde hísabe, añárattú nizor nofsóre, nizor háhecatore, nizor gorózore añára kurbani diyóre, añára sirif nizolla, nizor aibóde Rohingya koumor nosol ular baka taháfuzolla buli añárattú laçí cuça loiyóre añárattú ham gorón foribó. Yián sára ar honó rasta nái. Kiyólla Bormar militari adde Moge hátiyar sára hotá nobuzé ítara. Holomor hotá, safarotor hotá, siyasotor hotá, miça miça hotá, diplomesi hotá, iín ítara lákken goríbolla, manibólla toiyar no. Bormaiyó toiyar no, Mogeyó toiyar no. Tará Rohingyar wujudore no mane. Tará añárar Bangladecót asé de Rohingya refugee ókkolore nizoiyar no. Tará corto corait diyóre añára cek gorí saiyum, Arkanor zodi muhábbot tákile, añárar matahátot gulam ói tákibolla razi óile, tóile añára taráre ainnúm. Ar eçé ziín roigiyé goi taráre yó añára citizenship diyum, taráre yó gormot ham fas diyum buli hoité, óre Voice of America mazé interview di diyan gura duniyai zane, record or mazé asé. Tóile ehóno húñc óibar wokto, e Rohingya baba ma boin ókkol, tuáñra zetará niki ehón dec bidecor mazé asó, tuáñra mone goijjó de baáre aiccó musibot furai giyói, kintu baáre aiyóre daste añára Eçé zasse añárar foisá loi aram gorí táileyó, añárar nosol zibá niki asé, añárar koum zibá niki asé, Arkanottú íba zasse mahrumiyot ói zasse, dec bidecót zaibo goi, Arkanor mazé Rohingya hoó de lofzó íba honódin añára kaim gorí no faijjúm. Zodi añára kún diyóre, Arkanor zominoré zodi taza goríyóre, larái goríyóre, moriyóre, nizor hókor adde, nizor decoré añára azad no gorí de óile. Te étolla aijja din, Idul Adhar, aijjar kúcir dinor mazé, íba to ebadotoró din, kúciró din. Noiya umang warbala jazba loiyóre, noiya fáisala loiyóre, Rohingya koumoré tahafuz goríbolla, mulk millotoré basaibólla, Arkanor mazé Islami sorbolondire kaim goríbolla, añárattú ehón zibá niki faáror mazé dhothiyóre toiyari morhálar mazé asé, laráiyo goijjé, gorér, sámmeyó goríbo, hékmotor matahátor mazé. Ei Arkan Rohingya Salvation Armyre zoldittú zoldi mozbut goríyóre, doró goríyóre, íbaré zasse, íbar mazé cámil óiyore, íbar mazé sát diyóre, añára zodi pec kodmi no gorí de óile, añára ankore miti zaiyum goi. Te étolla añárattú Allar cúkur adai gorón sa, Allaye añáráre endilla ham goríbolla ekkán platform diyé de hísabe, yíanor mazé bekkúne mili zuliyóre, añáráre mozbut goríyóre, añárattú nizor hókore faibolla joddojohod gorí zon foribó. Iín óilde baiththá baiththá aññí hoiyí de Inglícor hotá ókkolor torjuma Rohingya zobanor mazé onoráre buzái didde. Te étolla báiyain ókkol, céce zehétu añára Amerikar citizen, añára faárot asé de uggúa faárot asé de fathire thok keéngorír, íballa bóli wokaloti gorír. Te ei hísabe céce hoiyí de ki bóli hoilé, añára baháisote Amerikar citizen hísabe, eçé ze Rohingya ókkol asé ítara Amerikar government or de public or becá beci cúkuriya adai gorír. Añárar endilla durabostár mazé, añáráre refugee resettlement or matahátor mazé, Amerikar mazé aiyóre noiya zindigi añáráre diyé, añáráre eçé zasse noiya ekkán zindigi cúru gorí fare fán, ekkán noiya ekkán system or mazé añáráre ainné de yíanor mazé, Amerikar government or de, Amerikar public ore añára becá beci cúkuriya adai gorír. Ar hás goríyóre Amerikar government or yíano añára tarif gorír. Ki bóli hoilé aijja zedúkun manúic Rohingya ókkol behál óiye, refugee óiye Bangladecór mazé, e foijjonto 2.4 billion dollar Amerikar government e Rohingyalla bóli hóssa goijjé. Becá beci cúkuriya adai gorír. Honó dece edúkun thiañ no de, zedúkun thiañ Amerikar government e diyé. Ar Amerikar government añáráre genocide gorér bóli hoiyóre zasse kanuni tour uore toslim cúda ekrar gorí, cíkar gorí duniyare elan ó goijjé. Dui nombor mazé. Tesara nombor mazé, ei goto háfta Dhakar mazé asé de Amerikar ambassador e hoiyé de ki bóli hoilé, zetodin Rohingya refugee ín zasse decór mazé izzot loiyóre, somman loiyóre zasse zai no fare nizor decór mazé, etodin añára ei Rohingya refugee r fisé añára así. Rohingyare añára furafuri protection dibolla, Rohingyare añára modot goríbolla, añárar hókumot Amerika toiyar así. Yían elan goijjé de yíanolla bóli, aññí becá beci cúkuriya adai gorír WRO r torofottí, WRO r kiyadotor torofottí, WRO r membar ókkolor torofottí. Becá beci Amerikar government ore aññí cúkuriya adai gorír. Ar acá gorír, zoldittú zoldi añárar uore zekkán niki double zulum, double genocide, duwa double soler, yíanottú añáráre zasse hefazot goríbolla bóli zorurot óiye añárar zekkán wosila asé, zekkán torika asé, yíanore dahá diyóre añárar mamala añáráre hól gorí dibo bóli Amerikar government ore, Amerikar zasse kanun saz Senate ore aññí zasse aros gorír Rohingya koumore basai loibolla bóli. Tar mani R2P zoriya ekkán hefazote elaka diyóre Rohingyare tahafuz goríbolla añára dabi gorír. E hotá hoiyóre añár hotá céc goijjí, yían onorar muúntu rakí dilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorar bái Muhiuddin Amerikattí. Céc hotá hísabe, hásil kalam hísabe, aijja kúcir din, musolmanolla bóli Allaye zasse diyé kurbanir din, ei din yíanor mazé gura duniyar kuna kuna asé de Rohingya baf bái maa boin beggúnore, hás goríyore Arakan Rohingya Salvation Armyr commander in chief adde, naib adde, freedom fighters ókkolore salame akidotor sáte, zibá niki Eid Mubarek diyóre, añí añár hotá céc gorír. Ar bekkúnore Id Mubarak, Id Mubarak, Id Mubarak.